Bula. Qo e Minoni mai Rakiraki, au dau taleitaka na vakarorogo na Bula FM, naba dua ena sere. Bula FM, naba dua ena sere. Ni sa bula vinaka. Sa i koya oqo na vakaleleka ni noda itukutuku ena bogi edaidai. Sa vakabibitaka na minisita ni marama kei na gone, Mereseini Vuniwaqa, na nodra maroroi na marama kei na gone ena veivanua ni vakaruru era tiko kina ena gauna oqo. Tukuna Vuniwaqa ni vakadinadinataki ni veigauna sa oti, ni oti e dua na cava e dau tubu na kisi ni veivakalolomataki e dau basika cake mai. Ia sa yalataka na tabana ni ovisa na nodratou sa yadrava matua tiko na tikina oqo. Dua na ilawalawa itabagone era sa yalataka ni ra na vakayagataka na nodra gauna ena loma ni 10 na siga mai oqo me ra veivuke ena cakacaka ni vakacoko. Ena itukutuku e tiko ena gauna oqo, e laurai ni via 300 na vale era mai vakacacani ena cava o Yasa. O iratou na itabagone oqo eratou laki tiko ena Dreketi Mosque ka ratou na veivuke ena vakacoko. Vakaraitaka na iliuliu ni matanitu, Prime Minister Voreqe Bainimarama, na nodra lomasoli na itabagone oqo me ra mai veivuke. E sega sara tu ga na inuinui vei ira na rauta ni 150 na dau tei raisi mai Dreketi e Bua ena kena mai vakacacani vakadua na nodra buno ena vuku ni cava o Yasa. Kaya o Jesnil Ram, e dua na dau tei raisi, ni ra sa sega ni kila se na gauna cava ena vakalesui tale mai kina na veika e sa mai vakacacani. Tukuna ni ra kauwai na kena vakacacani tale ga na nodra itikotiko ka na taura e dua na gauna me na vakavinakataki. Dua tale ga na dau tei raisi e tukuna ni marautaka ni a se bera ni tea e dua na raisi ena gauna oqo, ia e sa na veivuke ki vei ira na nona itokani. Ki na qito, sa mai ciqoma ena yakavi nikua na dauveivacu ena heavyweight ena noda vanua o James Singh na nona beleti ka qaqa kina. Oqo ni oti vinaka e 11 na siga mai na nona vakadavori Jonasa Kavika ena nodrau a veivacu ena rara e Lawaqa mai Sigatoka. Ratou a sa mai kere veivosoti tale ga na isoqosoqo ni veivacu ena kena a yali tu na beleti ena gauna oya, ka sega ni ratou solia rawa kina vei Singh na nona beleti. Mai cava e keri na vakaleleka ni noda itukutuku. Na kena ikuri e rawa ni o na sema na siteseni na Radio Fiji One kei na Bula FM. Ni vakacegu vinaka. Dau toka vei au na veisere eso ena Bula FM, naba dua ena sere eso. Bula FM, naba dua ena sere.